Ministériu Saúde asina akordu kooperasaun ho Ministériu Finansas no Governu Austrália. Atividade asina kooperasaun ne'e rasik realiza iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 15 fulan Maiu, tinan 2023. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, kooperasaun ida-ne'e mai husi diresaun ne'ebé mak hanesan, mai husi diresaun prestasaun saúde, liuliu ba diresaun farmásia medikamentus nian. Ekipa husi Austrália ko'alia kona-ba oinsá atu regula ai-moruk ne'ebé mak tama mai. No husi Ministériu Finansas ko'alia kona-ba ai-moruk hirak ne'ebé mak tama mai presiza rejista. Prontu, ohin ita asina akordu ida, ne'ebé tuir loloos ne'e asina tiha kota. Mas komu servisu ida-ne'e mai husi diresaun hanesan, mai husi Diresaun Jerál Prestasaun da Saúde, espesífiku mai husi Diresaun Nasionál Farmásia Medikamentus nian. Ne'ebé maka asuntu ne'e, haree katak tenke liga ba malu. Ida husi Austrália, ekipa ida husi Austrália nian, ne'e ko'alia kona-ba oinsá atu regula ai-moruk ne'ebé mak tama iha ita-nia nasaun, i ikus mai ita bele hetan ai-moruk ne'ebé mak ho kualidade alta, ho ai-moruk ne'ebé mak seguru, no mós ninia efetivu atu uza. Agora ita ko'alia fali kona-ba ho finansas nian, ai-moruk sira ne'ebé mak tama iha nasaun laran, ita presiza rejista. Presiza rejista i presiza hetan lisensa. Bainhira kuandu atu halo rejistu ba ai-moruk, ou atu hetan lisensa ba ai-moruk, iha ne'ebá mós bele ona ajuda Ministériu da Saúde para bele kontrola ai-moruk ida ne'ebé mak tama mai iha nasaun laran. Ai-moruk ida ne'ebé maka katak bele, sira mós bele deteta ai-moruk balu se karik tama hanesan la tuir dalan, sira bele haree iha ne'ebá. I espesialmente ba iha ba finansas nian tanba ita uza ASYCUDA ninia programa de single window. Ne'e ajuda ita para papelada sira ne'ebé mak uluk ita halo, por ezemplu, ita hakarak atu bá halo clearance ka halo desalfandegamento ba ai-moruk. Normalmente ita bá, ita uza broker, ita bá hakerek ho liman, buat sira-ne'e hotu. Mas ho sistema ne'ebé mak iha, ne'e ajuda ita para atu bele liuhusi online de'it, i la presiza broker, ne'ebé ema Ministériu da Saúde nian bele tama diretamente iha sistema ne'e para bele fó lisensa, SAMES mós bele servisu online para bele hasai ai-moruk sira husi alfándega. Iha fatin hanesan, Ministériu Finansas Rui Augusto Gomes dehan, kooperasaun ida-ne'e hanesan membru janela úniku ida no governu iha laran ona, tanba ne'e sira halo importasaun kona-ba ai-moruk ho ekipamentu médiku nian. Akordu ida entre Ministériu Saúde ho Ministériu das Finansas, para atu mós adere nu'udar membru ida ba janela únika. Janela únika ida-ne'e, daudaun ne'e entidades governu nian sia, hamutuk sia iha laran tiha ona. Tau tan ida-ne'e, portantu, ita sei hetan tan na'in-rua, ne'ebé sira halo importasaun ba ai-moruk, ho mós ekipamentu médiku ne'ebé mai husi rai-liur, para atu fasilita prosesu mobilizasaun de movimentu sasán sira tama husi rai-laran, husi rai-liur. Entaun, mak sira mós sai membru ida ba janela únika ida. Nune'e mós Asistente Sekretáriu Internasionál Regulár Governu Austrália, Michael Wiseman afirma, Governu Austrália suporta Timor-Leste liuhusi Austrália TISE, hodi haree kona-ba sistema regulamentu ai-moruk iha Timor-Leste, no haree mós kona-ba kualidade produtu farmaséutiku ne'ebé tama iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, sira mós sei fó kapasitasaun ba timoroan, liuliu ba iha área farmásia nian, nune'e bele iha koñesimentu kle'an liután, hodi bele regula husi Ministériu Saúde nian. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.